ruguru ni gatoya cyane, yego ni gatoya cyane, ariko ruguru mbona umenga wapi, kubera ruguru nta n'akadiri noshobora kuza ndaronka. Hagire icyo bamfashize nuko boraba ahantu baba baranshira, kuko ndavye iyo nzu sinoyishikiramo n'ahantu hameze nabi, kandi n'inzu y'ivyondo, kandi ni gatoya cyane nagashamburete. Natwebwe nyene kubera twari abaanye twapfa nyene kwihengeka nyene, n'ahantu twajyama ntabwo hari hameze neza. Turi mu gisagara ca Bujumbura, neza neza muri komine ya Ntahangwa, zone Kamenge. Turi ku hôpital Papier ayo mu Kamenge, nkuko mubibona ku masanamu. Twagendeye muvyeyi yibarutse ubushuri, rero nibo twagendeye ngaha kuri bino bitaro, baratwidondora hama ibindi muraza kubimenya. Murakoze cyane. Hama ubwa mbere ho ndashimiye Imana yamezagize abana batatu, kuko si vya bose. Hama nongera gushimira n'abagira neza bariko baramfasha banshikako, baravye ukuntu merewe bakanshikako. Ivyo ndabashimiye cyane rwose, ndabakengurukira. Imana ibahezagire. Hama ukuntu bimeze n'ukuri ndamerewe nabi cyane, ahubwo nashaka nyene abagira neza baza baranshikako kugira ngo ibi bibondo Imana yamezagize, kuko atari vya bose. Imana yarabonye ko ikwiye kumpa aba bana batatu, ariko yarabampaye. Rero ikintu nsavye nuko abagira neza boza baranshikako kuko merewe nabi, kandi bakandosa n'ahantu norerera aba bana, kuko ubuzima ndimwo ntibworonse. Ahantu no barerera ntaho mfise. Ikintu nsaba nuko mondosa aho norerera aba bana kugira ngo ndabe ko nzobaramura. Mushingana aho twidondo. Ndabashimiye cyambere na mbere, ndongeye guhaguruka nshimira Imana yo mu ijuru yongeye kubahagurutsa je kubwanje bimbere nka bishasha. Kandi cyane cyane ndabashimiye Imana ishije kubahezagiye, umutima w'urukundo mushishike kuwamana. Hama nanje nkuko nabibonye, n'ubu sindatora rezo, kubera ndavye kuntu bwanje je mbayeho, niruka ndondera umuryango atakazi mfise, nkora akazi k'ikiyede, nkaba nsanzwe mpanze n'agashamburete. Ivyo ndabishimira Imana kubona yaramezagije ibibondo, kandi ntashobora kuronka n'ahantu notungira aba bana, kubera abana batatu ntibashikira mu gashamburete. Urumva, kubera usanga abana mwaba nabo batashobora kuronka inzazi, inkemu, usanga amenga nta suku ryiza rihari. Nkuko mwashobora kundosa ahantu nashobora kurerera abana, ico nico mukabimfashamwo, kubera ubwanje sinshoboye. Musanzwe muba hehe? Uru n'uruvyaro rugira kangahe? Uru n'uruvyaro rugira kabiri. Abana bimvise umwana umwe w'umuhungu mukuru, ari wo mubona imbere yanje. Nkaba mba aho mu Gasenyi ka Pezidas. Eko. Umuririmvyikazi REINE GAGA ari muri Swede, nko mubona ari ni team yashoye kumuserukira. Yaragize icyumviro, yarumvise akamo kuno muryango ko bano bana hano bavukiye, n'abana bavutse badakwije ibiro, bisaba ko bashobora kwashira muri province. Rero kwa bino bitaro akaba atari hari, ariko rero umuririmvyikazi REINE GAGA akaba yarumvise ako kamo, aravuga ko yubashigikira. Kumwe rero n'uwamuserukiye arashobora kutubwira byinshi kuri ico. Murakoze. Shimire abantu bose batubaye hafi canke bashoboye kudushigikira muri kino gikorwa. Twarumvise akamo, nico gituma turi ngaha. Tunashimira na umuririmvyikazi mugenzanje REINE GAGA ku kigoro no ku bikorwa vya misi yose byo gufasha no kwitaho abana. Igituma turi ngaha
sukwiyerekana nkuko benshi bakunda kubivuga turi ngaha kugira ngo twumve ko umwana ashigikiwe umwana afashwe neza umwana asigitabwa benshi mu bana batabwa mwibarabara canke bakabura iyo baja hari igihe usanga byavuye ku bavyeyi badashoboye kubarera badafite ico babareresha rero twaramanze kubona ko abana ari umugisha niho REINE yavuga ati muvuye mu gikorwa ca mbere mwarimwo co kuronderera ibikoresho by'abana by'ishure na cane ko tugeze gutangura mucana harya ahantu murabe barya abana kubera baramubwiye ko hari abana ngaha bavukiye ngaha ariko hashobora kuba harimwo muri utu twana hashobora kuba harimwo abadakwije ibiro hama ubushobozi bwo ngaha nabwo kuveze budashoboye cane gose kubabundikira bano bana nico gituma yacira turungika aravuga ati mugende mubaze ico bakeneye abavyeyi mubaze ico abana bakeneye canke ico bonye n'abavyeyi bakeneye kugira ngo bashobore kurera aba bana bakure ariko twebwe intambwe ya mbere twifuje gukora ni yuko aba bana daba baronka ahantu baja muri kuveze abadakwije ibiro babanze babikwiza nico gikorwa twarereko kandi nico gituma turi ngaha rero murabona ko turi ngaha tugomba tubakure ngaha tubatware mu bindi bitaro tugiye mu Gihosha kuri hôpital twa Dunamaye niho tugomba tubatware bano bana ariko ikintu ahanini nobanza kubaza aba bavyeyi bibarutse ibi bibondo batubwire mu majambo makeya ikintu bakeneye ikintu bifuza ko babashigikira ko cihuta ubutabazi bwa mbere niko novyita muvuge n'ibindi mubona mukeneye kugira ngo aba bana bashobore kuregwa ariko ntarashika ngaho ndanashimire cane nyine cubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu arakunda gufasha abana baba bashikiwe n'ibibazo nk'ibi canke abana baba bavutse ari batatu ubushuri bakavukira mu miryango itifasha turamutera kamo nk'abartiste turamutera kamo umuvyeyi wacu n'aba bana azobibuke abagarukire ko abafashe azobagize neza cane kandi turamukunda rero muvyeyi nashaka ndakubaza niki wumva wosaba umuntu wese yifuza kugufasha muri iki gihe Ego cyane murakoze je kintu shaka ko mufasha ndavye abana batatu Imana yampezagize nkaraba ubuzima ingene n'umugabo yayiruka kwikorera kucakaraka kabura tukarara n'inzara iminsi ibiri kandi nibungenze rero nshaka ikintu cotunga aba bana banje n'ahantu no barerera egome cyane gose kandi mwoba mukoze mu majambo make wewe wifuza nk'umuntu yogupa musanzwe mufise parcelle iwanyaho muvuka oya nayo dufise muvuka he jewe mvuka ahantu hita mu Kabezi rero nshanza kubaka nawe avukiye mu Kayanza ari ngaha muri ngaha kubw'akazi k'umushinga ntaye wanyu ayi Bujumbura oya amaze kuntwara kuko naciye ngwara acamanukane ni Bujumbura nyene yamanuka nyene ngwaye cangumino nyene tuca tugumino kubera nariya iyo mu Kayanza nyene nta ni parasera yarafise na nyene yaramirewe nabi ushingana ngaho abayigiye kingana gute ngaye Bujumbura hangoma ndahabe kiringo c'imyaka 3 n'amezi nk'atandatu aya ugatumba nta nahantu ukubakana akazu k'amatafari ruguru ni gatoya cane nego ni gatoya cane ariko ruguru mbona umenga wapi kubera ariko nta nakadiri noshobora kuza ndaronka bisaba nyene ngire naho imbenga kubera nshobora kurondera agafaranga nkaronka yego hari ushobora kubafashisha nk'ivyambagwa mbega n'abahungu bangaye cyangwa abakobwa bangaye n'abahungu gusa egome kandi nta n'ibintu kubera nta n'amaberebere akwiye mfise nk'ibintu bizanye n'amata nayo noronka yo kuza n'amafaranga noronka yo kuza ndagura amata yo guha abantu bana ko mwari musanzwe mufise aho mubaye nubwo ari hatoya mukurindira ko hagira umuntu
agira icyo akoze akavuga ati reka ndabaronderera indaro cyangwa ndabaronderera iyindi nzu yaguke aho abana baba barashize umutwe cyangwa baba barakitse umusaya. Ikintu nyamukuru mwumva nk'uwifuza gufasha yobafasha coba ari nk'igiki mu kurindira aho kugira ngo hagire icyo bamfashize nuko boraba ahantu baba baranshira kuko ndavye iyo nzu sinoyishikiramo n'ahantu hameze nabi kandi n'inzu y'ivyondo kandi ni gatoya cane nagashamburete natwebwe nyene kubera twari abaanye twapfa nyene kwihengeka nyene n'ahantu twaryama ntabwo hari hameze neza noryamika bano bana. REINE GAGA aricyo izinzira isomero ku mwana no munsi twagishaninga kubera bano bana nibaza ko ikintu cyambere gikenewe kuruta ibindi nugira ngo bano bana bashobore gukura. Mwebwe nka REINE GAGA muhafashije kino muryango uretse kubakura ngam kwatwara hali mbega n'abashobora kubafasha gute? REINE GAGA yavuze ati batubwire mu majambo make ibyifuzo byabo ivyo bifuza ko umuntu canke abavyifuza gufasha bokora. Rero REINE GAGA turaza kubimushikiriza mwese abari ngaha mwavyumvise ko ikintu kibagoye cyane ari ahantu bashobora gukika umusaya ariko umaze kuranka ukika umusaya urakenera gufungura urakenera kwambara. Rero REINE GAGA turabimushikiriza nimba ku bushobozi bwiwe canke afise abandi bantu ashobora kwitura bagashobora kuronka kumupangira inzu bizogenda neza tuzoheza bimenyeshe bana bavyeyi. Ataha yuko ngiye kubatwara ku bindi bitaro hari ikindi kintu maje mwitwaje? Turafise ibigoma vyo kubafukira kubarereramwo. Turafise indezo nibaza ko dushobora no kuza kuronkangira ngo amata y'umwana canke muvyo yavuze ko ata maberebere afise turaza gukambakamba turaza gukubita inzu ibifusi muri ibi bishobora kuba birabafasha aho tuzoba tubatwaye muri Dunamai kandi no muri Dunamai naho nyene twasavye ubufasha kandi basanzwe bafasha abana bashikirwa n'ibibazo canke bavuka batageze baraza kudufasha tuzobifashanya. Uruvyaro rwa mbere n'uruvyaro rugira kabiri uretse aho gukika umusaya ariko ikenewe cyane bano bana ico bakeneye cyane akugira ngo bashobore akuregwa neza. Hama ikintu nkeneye kugira bano bana baregwe neza ni ikintu cerekeye ahantu nyene ndabarerera n'amata akwiye nze ndabaha kubera atamaberebere mfise n'ikintu cirasiyo kugira nze ndafungura utwo kurya dukwiye kugira nze ndaronka amaberebere kuko ibintu vy'irasiyo biratugora cane gose. Ari ikintu kimwe nashaka nongere ko mu kurangiza kubera nzi yuko abajournaliste turi kumwe amaje aza gushika kure nashaka kubera aba bantu baracari bato ndabona bagifise utuguvu umushinga naye aracari muto avuga ko akora ikete kuko nubwo boronka umuntu azobafasha ntibazoronka umuntu yamabaha ivyo bakeneye byose. Uwumva afise umutima wo gufasha akamuronkera nk'akazi ashobora gukora hama ivyo bintu akeneye byo gutunga umuryango wiwe akazovyikorera naho nyene bizoba ari vyiza muzoba mukora.
Malengo Business niyo mizero y'abarundi bose bakeneye kugura ibikoresho byose bikoresha umuyaga nkuba. Wifuza ama ordinateur, ama écran plat, ama television agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, ama bafle, ama tapi, eka n'ibindi mukenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Cyangwa mukeneye umufundi y'ibinuje iyo bakorera ivyononekaye muhira iwanyu. Byose twakure kuri 68 60 20 26 tuba tubikire. Malengo Business niwo muco wizewe ku barundi bose.